Samokareglan er regla sem á við þegar við erum að margfalda saman sviga og svigarnir líta svona út. Það er að segja, við erum með það sama framan í báðum svigunum, það sama fyrir aftan í báðum svigunum og svo plus í öðrum og mínus í hinum. Það sem gerist þegar við margföldum svona milli, þá margföldum við fyrst saman hérna, fáum a í öðru, svo fáum við þetta hérna. Þarna fáum við mínus a b, og því að plus a og mínus b, það gerir okkur mínus. Plus a b mínus b í öðru. Þegar við gerum svo þetta og lokum þetta hérna. Þessi miðja hérna, mínus b a b plus a b, er 0. Þannig að hún dettur út, þannig að við fáum a í öðru mínus b í öðru. Og þetta er það sem reglan segir okkur. Við þurfum, þegar við erum búin að læra þessa reglu, þá þurfum við ekki að standa í að margfaldi þetta. Við bara sjáum strax, já, hérna er pluss og mínus það sama beggja vegna. Þá dettur við miðja núll, þá get ég farið beint í að setja þetta í annað veldi, mínus þetta í annað veldi. Þá fæ ég þetta hérna út. Skiptir engu máli þó ég sé með til dæmis x pluss 2, x mínus 2, þá er þetta bara x í öðru mínus 4. Af því ég fæ plus 2x og mínus 2x skiptir engu máli hvort er á endan. Þegar bretti hvort að mínusin er hérna megin eða hérna megin. Það dettur út og þetta er það sem að ég fæ í lokin.